mwatambuluka kumusanza kwesu bwalo nkoti yanda kumaniha mbuzi wawe asunu akapukuka Cibi Citobela Ulaaco kapukuka kalembwa aba Balo mwiki amana tokali kulanganya Cibalo 9 koti mubuza bwa sunu turamaniha Cibalo 10 siso watiha mangalita nokuba uti siso wakapwaya misinzo miranhu ya kubulubale pereka umuzi tika kamumana wakali muumuzi kapati bamwingo bati amumanzi mulaputwa pesu walo hanyina kuluka ngwende lyonse wakali kuti oyu mwana ulabungumane bwatumba muhuba ati ndaribwezera ani chakumana ndi gungunyewu liya mwana ngakuli kumwi ndi dumina kunsi bumwe buzuba nakali kwembera ng'ombe musokwe siso wakayeya makani akali kumukwiha mudala kangwende kuti ino uya kuwataliri walo nakayire kuhira kuti kunyina basimbi babotu kangwende wakayindiriha akwamba kuti hena mwati meso ako alalanga buya mwenima jabasimbi chonse chimpita yebo wati mbasankwa awa siso wakayide kuseka mpona wakaumuna siso wakatalika kulikana hakati ihanchoveni makani alya kukomena takuliri ngoma ndakachikoha kusika kubulubale ono kukwata kachindalira ino kuti sunu mudala wangu tata wahwa njakuimali hena inga ndakuchikoha kulungumana kumeso a muntu wataka ndikomeha kulomba lubono lukakukwaha kuinda tata uchipona aya makani akamunjira kapati mmoyo wakwe wakati werede kuchita chimwe chinthu kuhambana muminzezo yakwe wakaswaya musimbo omwe pesi kunyina naba omwe wakamukonda mumizi yonse yakara ahwihwi ngapeka indi wakayeya mangalita kumunzi kwa mazuba mwana aba mulu oyu munzi wakali kule bunji bwa hindi bakali kuswanina buyo munkolola antera mumichado siso wakatalika kulibwiha ino baro basankwa bana bazuba bamulekera himusimbi mubotu wonse ulya hena mbo bakati ndisubirira balitala bali ahwihwi nchuba uba mangalita wakali mubotu nchoveni wakali kweberwa nzoka mubwina mubiri amindi yakwe yakali kweberwa akwaro kumeso wakali mwengukide tanakali kuja Hansoni mumakamu pona awa wakakamba akulisekera kumwe kati gono ndikono mangalita andime tulalimana munda uno mwaka ndirauleta mulandu sekwe kumuleka mangalita ndamutiha kukanaha nkhuso wa chindi limwinga kaya kukaka akwaro kusera nkhuso wa chindi ingakapa yakukaka basisa zinyina inzira uhwihwi njakutiha ngomulimo wa ng'ombe ehe sondo ibola tulilimwi abana mazuwa kwa milisi kunsabata wakamaniha kwa ambasiso eyo nsondo mazuba akamuka kwenda nsabata yakachirira siso wakahuma kwenda kuya kwa milisi nakasika wakajana banjira kale muchikombero wakalangalanga kuluba zuko akakhede pamakaintu mukuba acholwe bakayide kulangana amangalita siso moyo wakamuzwa mizezo yakwe yonse yakaya kumusimbi yonse yakati kukanana mukamba osi tanakahimwa wakalanga achigati chakwe nsabata yakamuka kuzwa kuli nguwe ni akazwa nsabata wakachirira basimbi bana mazuba bakakanana amusimbi nokuba kuti kunyina chiramano chakamba akambo kansoni bakalayana kumwi kashomeha kuti bumwe buzuba uya kubola alimwe bumwe buzuba muli bwasanu chindi chakumazuba siso wakaya kuchintolo kwa langisi ino tata nzira italu wenda ani awalo mangalita kwakali kuya kukula mahuta ni bakaswana munzira bonse kabaya kuchintolo siso amangalita bakahanya bamane kwahanya musankho wakati mswangani njihwa lukobo ndabajo orwe bya kukuswanganya bakali kuyabwamba ola kugama kuchintolo amu wakaola hakali kuyanda siso nakabona mangalita kaola kabodera kamahuta kahondo wakamulira akambi
wakamulira fanta ankukisi. Mangalita wakarumba kapati wakanywa chakuhambana kuti aende kambo kwa mazuba kwakali kule. Awalo siso wakali kunywida kuti bende rimwe amusimbi. Munzira siso wakati kuli Mangalita, sunu bama tuyali mwesu sekusiipe. Mangalita wakati kuti kakuli ulipeke hakunditiha ulalije ngatata alimwe batata mbakali ngabakuja kukuma. Siso wakahuwa kuti bukali kunyina ancho bwamba shumbwa mukali pesi bantu baramujata kumujira ahalo nzugi no hiruma buti pesi hiralidwa akunyangwa buji bwaho. Hena tonaka hibaka shimyoka kuti ni huruma tiri mwana ayo. Moyo wabauso uyakuthura kuhumbwa buyo bakupekwa lubono mewonche yanda kukwata takuchimbi. Mangalita naka mwabobo wakati ino nawe yanda kukwata uzumanane ndime mewonse yandi ndichiri mwana. Siso walo wakati kuti kochiri mwana uyakukomenena kwangu bama. Mangalita wakanyema kapati wakati siso mewonse yandi makana buhuba. Pona awa wakatalika kulira kutegwa siso amuleke. Siso wakamujata akuboko Mangalita akuti nolira ulalikataha sunu ndakutiha kuti undikatahe ndakuuma. Nibakasika andani na nzira iya kwa mazuba aiya kwa hakulikambira vakatalika kukwerana kumwe Mangalita kalira kamba kuti nanga mahuta fanta wako mudala ingabatata pakuulirambi mewo ndakwambira kale kuti nsekuyandi ndakaka. Aliyalo zuba litali ndili nkhuku itanakuta liyakamulomba mombe. Mangalita wakanyema kapati wakatalika kuyeya banyina bakali kuide kulanga kunzira kumwe kapati nzira leta muntu. Akati zuba bala nikwakasiya gakapaunga bakati kumulumi wapo mwati Mangalita muzumi uya okunkhwaya ino ingasunu jaba gona kubantu munene mulu tanaka huwa wakaide kumuna buyo. Nokakasiya siso a Mangalita limwi bakenda buyo chipale kuya kwapo musankhwa. Bamuka mulu bakonya kumaulu kumutwe bakali kulanga limwi bwacha. Siso a Mangalita bakakwatana. Siso wakalunga ng'ombe huka nkambo wakabasikoswe wakainda iko sora kakunyina kulomba. Bayali bakwe anthu omwe ahanyina kuluka ngwende bakakhomana kapati kangwende wakati jabota mulombwana nchochita watuletera nsima mulubuwa mukainthu mwenima ngwakubamba kabotu nkambo ino waba ngoba nyoko nokuba bobo hakulikambira wakatongoka kutongokera siso kuti hanchibi nkambo chimanina lubono nozubo hamuka mambo atugole mponawa kuti atukakuswangane ali mwinhwiki ibola mukapukuka myezi mbubo.